Hello friend, di target Kokborok channel narong nalam sugo. Tini ni 2 tarik 5 March 2023 ni narong na ang house ending tai goti hit tai normal number tai bo house tam number phainai aboni formula narong na ang rinani. Okay, narok tak phana ani channel na subscribe khai angka please subscribe khai di tai bell icon na click khai di. Okay. Narok chajagai tongkha please like kaisa khlai redi. Hingkhe tai narok jodi share khai angkhe ani bagui taibo kaham wngnai. Hingkhe narok jodi chajagai tongkha hingkhe share khainabo tapukdi. Hingkhe chwng tabuk thanglai mano tini ni salo tamo number phainai abo norokno target khaiui norokno goti bo rinai. Ar jodi norok goti thwngna khe thwngdi hingkhe aboni loge loge norokno bo house ni bo number phainai abo norokno ridi mano. Hingkhe chwng tabuk naidi oro tamo number phainai abo chwng nai nailai ano. Hingkhe aboni swkang chwng tini 62 tai 24 phaikha hingkhe 62 ni ulta chwng kaisa oro mankha. Naidi 62 ni ulta kaisa chwng oro mankha. Tarpore orobo mankha chwng 62 tarpore aboni loge loge chwng haino hai rutugui naiphinai rutugui mankha hingkhe chwng amoni formula no norokno kariui norokno rinani chai tongnai. Hingkhe norok nai naidi tabuk chwng o duita tongo o duita ni chwng norokno formula kariui norokno oro ridi nai. Hingkhe khwnani salo norok tamo thwngnai orobo chwng nai mankha je 90 tai 61 phaio thanai o. Hingkhe chwng tabuk norokno rinani ang chai tongnai khwnani salo norok tamo thwngnai oro nai naidi hingkhe obo kaisa tei obo kaisa oroni oro thanai o number bo obo thanai. Hingkhe chwng tabuk norokno khwnani oroni number wngkha norok khwnani salo thangui mannai 22 27 tai 72 tai 27. Hingkhe oro norokno 4 ta number wngkha hingkhe abono karui bo norok 16 tai 61 hingkhe 09 45 bai 54. Hingkhe norok abono note khaina rwdi norok obo khwna phai fano mano. Hingkhe tai kaisa norokno ridinai naidi obono ang kaham khe yang swiri sinai next page o. Naidi khwnani salo 22 27 tai 72 tarpore 72 hingkhe 77 tarpore 16 61 tarpore 54 45 tarpore 71 tai 70. Hingkhe norok abono note khaina rwdi ani bagui lekhana orok o bisingo common wngnai jodi o 4 ni mote hingkhai obo common norok orono ang norokno 10 ta number rikha o 10 ta number ni bisingo phaiui mano. Hingkhe tai norokno 10 ta number rinai aron bo norok phai mano. Hingkhe norok o 10 ta number note khainani phainai hinui ang khaka o. Hingkhe chwng tabuk nailainai je 62 bai 24. Hingkhe chwng o bisingo chwng
house norokno kari dinai house wngkha 6 tei 1 hingke 6 tei 1 house manjago hingke khwnaan sala 6 by 1 phano phai mano hingke abo bo norokni target tongo 6 by 1 house norok tongo di 6 tei 1 norok khwnaan sal thangmani hingke 7 house norok thangui mannai hingke norokno house rinai tinta 1 6 7 o tinta house norok thangdi o tinta house ni bisingo kaisa phaimano fr ayake sr oro ni phaimano norok tinta house thangdi hingke tabuk chwng ending o nainai ending o naimani pore norokno ang guti rinai hingke naidi 62 tei 24 hingke 6 6 তারপরে 7 2 3 তারপরে 5 hingke khwnani obo wngkha tinta ending hingke norokni ending hingke 3 2 5 obo wngkhe ending hingke tabukno number kari rinai swkang naidi 13 12 তারপরে 15 hingke oroni tinta kupluka তারপরে 6 7 তারপরে 63 73 তারপরে 62 72 তারপরে 75 তারপরে 65 hingke obo bo norok note khainani oro nokno rikha 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ta oro 9 ta number obo norok note khainani hingke total koita number wngkha naidi oro 10 ta tai oro 9 ta hingke 19 ta number hingke tai kaisa nokno ridibano last wngkha 26 20 ta number norok thangdi success wngmani hinui uansugo ar jodi norok obono thungya hingkai norokni jodi house ending jodi phainai hinui uansui tongkha hingkai norokni house ending no bo thangdi plus ang rimani oroni guti no thangdi hingke zero house jodi by chance phaika hingkai 02 03 05 08 09 oro 5 ta number jodi noro zero house phainani asa khlaika hingkai noro zero house bo thangdi tai o guti no bo thangdi hingke norokni double profit wngano phaika hingkai hingke je one house target manui tongnai rokni bagui hingke khana double 1 thangdi tarpore 1 2 1 3 1 5 1 7 1 6 hingke je one house target manui tongnai borok rokni bagui o guti no bo thangdi tai norokni one house no thangdi norok fc norokni profit wngano hingke oro 6 ta 10 taka khe 60 taka hingke house 10 taka hingke bwswk 160 taka se thanai norokni nangkha hingkai 1600 norok manano hingke two house 22 23 25 27 26 asukno obo norok thangdi hingke norok je ano kwbang guti rogo hinui kok sana rok obo kwbang guti norokno riya
norokno chwng just kaisa formula rimansi je o house kokhe o house ni number omo phaimano hinui hinkhe abono no norok uansuknadi norok ni khao jodi one house phainai hinui tongkha hinkhe norok oroni goti no bo thwngri hinkhe one house no bo norok thwngri hinkhe two house phainai ni uansui tongkha hinkhe two house no thwngri o goti no bo thwngri ar jodi two house thwngya hinkhe o goti no thwngri abo se norok no kaisa formula ang idea rimani si hinkhe tabo two house paikha three house ni chwng nalainai three house ni jodi paikha khe 31 32 33 35 37 38 hinkhe abono norok thwngri je three house ni thwngnai tongnai rok hingkhai hinkhe fourth house ni je thwngnai muchungnai rok hingkhe 41 42 43 45 47 49 norok abono thwnngui manai hinkhe five house ni je thwngna muchungnai rok hingkhe 51 52 54 56 58 59 hinkhe norok abono thwngnai hinkhe six house ni thwngnai muchungnai rok repeat number thwngna muchungkhe 62 thwngri 61 thwngri tarpore 64 double 6 tarpore 68 abono thwngri hinkhe seven house ni je thwngnai muchungnai rok khwnani sala tini ni sala hinkhe 71 72 73 75 78 ba 76 hinkhe norok abono thwngri hinkhe naidi oro koita number 1 2 3 4 5 6 ta number si 4 ta minus khlai no 6 ta number no rio norok abono thangkaino norokni profit wngnai hinui ang khago hinkhe ang je goti rwmani abo joto ta thwngri abo joto thwngkhai to norok ni bo profit wngya tanai just example norok kaisa idea norok ni jodi 8 house phainai hinui norok jodi uansui tongkha hinkhe 8 house bo thwngri plus goti norok thwngna hinkhe o goti no thwngri 81 82 83 85 85 87 abono thwngri hinkhe 9 house ni phainai hinui norok jodi uansui tongkha hinkhe 91 93 92 95 tei 98 abono norok thwngri hinkhe tabuk norokno ang full number rwi rwnai je bo number phai mano hinkhe naidi oro joto house ni norok no rwi mano norok kisa uansukti hinkhe tei norok please uansukgui thwngri hinkhe ang je rwmani oboto norok ta thwngri hinkhe gwnani sala 0 4 tini ni sala hinkhe 0 4 2 tarikh o tarpore 0 6 tarpore 11 12 16 17 tarpore 21 26 tarpore 31 36 tarpore 38 38 tarpore 41 42 46
51, 54, 45, 56, 58, 61, 62, 65, 71, 76, 75, 81, 82. Oke, asung oro koita total number angka 2, 3, 4, 5, 6, 7টা 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26টা 27টা নাম্বার 27টা নাম্বারनि बिसिङाव 27টা নাম্বারनि बिसिङाव অবনো ইম্পর্টেন্ট আছে থাকাইদি তারপরে অবনো ইম্পর্টেন্ট আছে থাকাইদি তারপরে তাই পম ইম্পর্টেন্ট থাকাইদি आं साइडआवनो आउन वर्स इम्पॉर्टेंट थाखाया योगो 61 अबन इम्पॉर्टेंट एस थाखायदि नॉर्मल थंदे तारपरे नॉर्मल थंदे नॉर्मल रिति नॉर्मल थंदे गासना जे हिट थंनाय के अब हिट थंदे ओवरऑल जे दागरिया आबना हिट थंदे ना 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 ता 20 नंबर नरो थंगै माननाय 20 into 10 के 200 ताइनो नॉर्मल न 5 into कोइटा का 1 2 3 4 5 टा 6 7 टा नंबर नॉर्मल इनके ताई अब हिट अब नॉर्मल अमाय के थंगै नरो जरत कुबैनो नरक सक्सेस संनाय ताई सक्सेस संनाय इनके प्रॉफिट बो उंनाय गतिनि वागा संना हामबाय ननो तो कम खाय थंनि का नरो बुसु खाय थंना नरो पुरो डिपेंड खायदि ताई कायसा कक नरो ना आं जस्ट फॉर्मूला सिरुओ नरो ना आं थंदि नि कक साया तामनि इंकाय आनि गुटि बुजो फाइमानो फाया अंगै मानो आवन बाकै नरो ना गारंटी बरिया तामने के नरो फॉर्मूला लेखा असुनो जतो बरावो नरो नंबर थाइसा खाय रिमेया आइपाना आंगो ट्राई खायो नरो रिना बाकै इंकाय नरो जदि साजाय तंका प्लीज लाइक खाय दि ताई शेयर खाय दि।